ដែលគុនកូនទាំងអស់គ្នាតាគុនកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយជាទេថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូសង្ឃឹមហើយនឹងជឿជាក់ផងដែរថាគុនកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយនិងមានសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាផងដែរចំណែកឯអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូសុខសប្បាយនិងមានសុខភាពល្អជាធម្មតានោះទេតាគុនកូនទាំងអស់គ្នាបានរៀនសមាដែររឿងនេះមុនពេលចូលរៀនជាមួយអ្នកគ្រូថ្ងៃនេះសូមគុនកូនទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចរៀនសមាដែរជាមួយសាប៊ូម៉ាស្អាតជាប្រចាំដើម្បី
ចាំនេះគឺជាកិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកគ្រូបណ្ដាឲ្យនៅក្នុងលំហាត់ទី3ចិនដានិងចិននីបានមកធ្វើការនៅរោងចក្រកាត់ដេរជាមួយគ្នា ចិននីបានត្រឡប់មកផ្ទះវិញនៅខែសីហាឯចិនដាបានត្រឡប់មកផ្ទះវិញនៅខែវិច្ឆិកាតើអ្នកទាំងពីរនរណាមកដល់មុនហើយមកដល់មុនប៉ុន្មានខែ នេះគឺជាកិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកគ្រូបានដាក់ឲ្យកូនតើឥឡូវកូនទៅមើលកិច្ចការកំណែកិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកគ្រូបានកែតើកូនទាំងអស់គ្នាបានធ្វើដូចជាអ្នកគ្រូបានបង្ហាញដែរឬទេចា៎នេះគឺជាចម្លើយចាននីបានត្រឡប់មកដល់ផ្ទះវិញមុនហើយមកដល់មុនចំនួន3ខែចា៎នេះគឺជាចម្លើយដែលអ្នកគ្រូបានបង្ហាញដល់កូនៗទាំងអស់គ្នាណាសង្ឃឹមថាចម្លើយរបស់កូនហើយនឹងចម្លើយរបស់អ្នកគ្រូបង្ហាញនេះត្រឹមត្រូវដូចគ្នាផងដែរចា៎ អញ្ចឹងអ្នកគ្រូសូមអរគុណដល់កូនកូនដែលបានចូលរួមធ្វើកំណែកិច្ចការផ្ទះជាមួយអ្នកគ្រូពេលនេះណាតើឥឡូវអ្នកគ្រូមានរូបភាពមួយមកបង្ហាញដល់កូនកូនទាំងអស់គ្នាចាតើរូបភាពនេះគឺជារូបអ្វីដែរកូនទាំងអស់គ្នាស្គាល់ដែរឬទេចាអ្នកគ្រូជឿជាក់ថាកូនកូនទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាស្គាល់ហើយណាចានេះគឺជាភីសាចាតើកូនណាកូនណាខ្លះចូលចិត្តញ៉ាំនំភីសាចាប្រហែលជាចូលចិត្តញ៉ាំច្រើនណោះចា តើឥឡូវយើងទាំងអស់គ្នាទៅមើលរូបភាពមួយទៀតចានេះគឺជាអ្វីដែរកូនស្គាល់ទេចានេះគឺគេហៅថាហេមបឺហ្គឺចានេះគឺជានំហេមបឺហ្គឺចាតើមានកូនប្រមាណអ្នកដែរចូលចិត្តញ៉ាំនំហេមបឺហ្គឺនេះចាអ្នកគូចូលចិត្តថាប្រហែលជាមានច្រើនមិនចាញ់ភីសាប៉ុន្មានទេណាចាតើឥឡូវអ្នកគូមានរូបភាពមួយទៀតចានេះគឺជាអ្វីដែរកូន ចានេះគឺជាភ្លៅមាន់បំពងមែនអត់ចាតើកូនទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តញ៉ាំភ្លៅមាន់បំពងអីចាប្រហែលជាមានច្រើនមិនចាញ់នឹងភីសាហើយនឹងហេមបឺហ្គឺប្រហែលទេប្រហែលជាមានកូនកូនច្រើនចូលចិត្តញ៉ាំភ្លៅមាន់បំពងនេះផងដែរណាតោះឥឡូវតើកូនទាំងអស់គ្នាក្នុងចំណោមចំណីទាំង3ប្រភេទនេះតើចំណីមួយណាដែលកូនទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តញ៉ាំជាងគេ ចាតើចំណីមួយណាដែលកូនចូលចិត្តញ៉ាំជាងគេចាអ្នកគ្រូជឿជាក់ថាកូនទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាចូលចិត្តញ៉ាំប្រភេទផ្សេងៗគ្នានឹងក្នុងចំណោមទាំង3នឹងមានមួយដែលកូនចូលចិត្តញ៉ាំខ្លាំងជាងគេចំណែកឯអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូចូលចិត្តញ៉ាំខ្លាំងជាងគេគឺភ្លៅមាន់បំពងចាអ្នកគ្រូចូលចិត្តជាងគេណាតោះឥឡូវបើយើងចង់ដឹងចំនួនចាចំនួនដែលអ្នកដែលចូលចិត្តញ៉ាំជាងគេបានយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េច ចាដើម្បីដឹងចំនួនអ្នកដែលចូលចិត្តញ៉ាំច្រើនអ្នកដែលមិនចូលចិត្តញ៉ាំអឧទាហរណ៍ថាអ្នកចូលចិត្តញ៉ាំច្រើននឹងអ្នកមិនសូវចូលចិត្តបានតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចដែរកូនចាគឺយើងត្រូវប្រមូលចំនួនចាយើងត្រូវប្រមូលចំនួនអ្នកចូលចិត្តដាក់1 like ហើយនឹងអ្នកដែលមិនចូលចិត្តដាក់1 like មែនអត់ចាដូច្នេះតើកូនទាំងអស់គ្នាដឹងទេថាថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងបង្រៀនមេរៀនអ្វីទៅកាន់កូនៗទាំងអស់គ្នា ចាថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងបង្រៀនកូនមេរៀនទី16តនន័យចំណងជើងរងការប្រមូលតនន័យពីប្រភពមួយចាកូនចូលរួមអានមេរៀនជាមួយអ្នកគ្រូម្ដងទៀតមេរៀនទី16តនន័យការប្រមូលតនន័យពីប្រភពមួយចាដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងទាំងអស់គ្នានឹងចូលមកកាន់មេរៀនថ្មីហើយណាមេរៀនទី16 យើងបានបញ្ចប់មេរៀនទី15ថ្ងៃនេះគឺយើងចូលមេរៀនទី16 អ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាកូនៗទាំងអស់គ្នានឹងយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសិក្សាជាមួយអ្នកគ្រូថ្ងៃនេះឲ្យបានយ៉ាងល្អផងដែរតោះឥឡូវកូនចូលរួមសង្កេតជាមួយអ្នកគ្រូបន្តទៀតចានេះគឺជារូបភាពរបស់សិស្សសាលាមួយក្រុមណា
Chà, tao sơ sơ la mùi krom đi có miên chân nôn phần mà nẹ đây con. Con đăng ớt. Chà, cứ quát miên chân nôn bốn. Bốn nẹ nè con ná. Chà, tỏ lơ con mơ sơ mùi krom tiết. Chà, ní cứ chơi sơ krom tì pi. Ta sơ krom tì pi miên chân nôn phần mà nẹ đây con. Chà, sơ krom tì pi cứ miên chân nôn bấy. Bấy nẹ ná. Chà, lơ con mơ sơ mùi krom tiết. Chà, lơ con sơ kết mơ ta sơ mùi krom đi miên chân nôn phần mà nẹ đây con. Chà lớp con cho rôm rộp mới đời xa đời xa dừng chả ra được cho nên dừng thấu ca rộp là mày ở trong 3 trong luôn á. Tỏ muối, phí, bấy, bún, pram, pram muối, pram phì. Chà được cho nên xa cồng tị bấy cư miên trong luôn phần mạng đáy. Chà cư miên trong luôn pram phí nẹ ná. Tỏ lớp con mơ xa mực cồng tiết. Chà ta xa mực cồng đi miên trong luôn phần mạng nẹ đáy con. Chà cư xa mực cồng đi quạt miên trong luôn. Pram nẹ ná, chà có bên trong pram nẹ lâu con cho rôm rõ mức lại thà. Khó ấy chân tờ muối, phí, bấy, bún, pram. Chà được chứ nét, sơ krom tì bún gọt miên chồng nuốn, pram nẹ. Chà, hai con đang ớt thà con sơ krom tì muối nẹ. Con đang ả dụ rồi bà con ớt, ta có mẹ dụ bằng màn đái con đang ấy. Chà được chứ nét, krom tì muối ní cư chết sơ đà miên ả dụ đọc, đọc chân nam ná. Chà, hai sơ krom tì pí. Con đăng ấy thật có mẹ dụng bằng màn chân nam đáy. Chà, krom tì pí có mẹ dụng bằng bốn chân nam. Hai krom tì bấy có mẹ dụng bằng bấy chân nam. Nâng krom tì bốn có mẹ dụng bằng bì chân nam. Chà, đối chân ấy. Ní cứ chia sơ. Tiếng bốn krom hay nâng chia ả dụng rộ bọc hoàng quạt ná. Đại krom tì mũi có mẹ dụng đọc chân nam. Krom tì pí mẹ dụng bằng bốn chân nam. Krom tì bấy mẹ dụng bằng bấy chân nam. Hay nâng krom tì bốn có mẹ dụng bằng bì. Pram pi chanam, chà, tỏ. Được chứ nét, nẹ cừu nâng bằng hai tà ràng mùi tiết. Đồng bày bàn trái, krom cổ má, đại miên ai dụ. Phần màn chanam, nợ krom ná, con cho rúm sẵn kết cho mùi nâng nẹ cừu bằng to tiết ná. Chà, nếu cứ chơi tà ràng, đại nẹ cừu thua cả bàn trái, chôm nuôn ai dụ. Sớ, hai nâng chôm nuôn sở. Ủa tia hó, ai dụ, rư có chanam ní, chà. Sớ, đại miên ai dụ đọc chanam, chà, nếu cứ chơi tà ràng ai dụ. Chà, sau đây mình ảnh dụng đọc chân nắm cứ quạt miến chồng nuốn bún, bún nẹ. Chà, ní cứ chia tà ràng ảnh dụng hay ní cứ chia tà ràng chồng nuốn sờ. Chà, ảnh dụng đọc chân nắm quạt miến chồng nuốn bún, bún nẹ. Chà, đối chân nét đâm bây đơn chồng nuốn bán cứ dương trông mưu bằng toát chủ đề ná. Chà, dương mưu bằng toát chủ đề. Chà, sau ảnh dụng đọc chân nắm cứ quạt miến chồng nuốn bún nẹ. Chà, hay bà tọp ní cứ chia sau đây mình ảnh dụng bằng bún chân nắm. Tao sơ đầy mẹ dụng bằng 4 chân nằm, miên trường nguồn bằng mẹ đại con. Chà con cho rung sông kê cho mùi nè cổ rú. Tao sơ đầy mẹ dụng bằng 4 chân nằm liệt. Quát mẹ dụng sông tố quát miên trường nguồn bằng mẹ đại. Chà dưng mơ mơ chú đề ní. Chà dưng mơ máu, chà miên lấy bằng mẹ đại. Chà cứ lấy bầy, được chứ nét. Tao sơ đầy mẹ dụng bằng 4 chân nằm, miên trường nguồn bằng mẹ. Chà cứ miên trường nguồn bấy, bầy nè mẹ nót. Chà tỏ ai lâu sơ đầy mẹ dụng bằng 7 chân nằm. Ta sơ đầy miên ả dụ bằng 7 chân nằm miên trong luôn phần mà nẹ đại con. Chà con mơ bật toát chú đề dương tiện máu. Chà tìm ní cư lấy phần mà đái. Chà cư lấy bằng pi ná. Chà đủ chân nét. Sơ đầy miên ả dụ bằng 7 chân nằm cư quạt miên trong luôn bằng pi nẹ. Chà tỏ lâu ní cư chia sơ đầy miên ả dụ phần mà chân nằm đái. Chà ní cư chia sơ đầy miên ả dụ bằng 7 chân nằm. Hai ta sơ đầy miên ả dụ bằng 7 chân nằm miên trong luôn phần mà nẹ đại con. Chà con cho rung mơ bằng toát chú đề rồi bao giờ đánh mò khang đàm đài mơ. Chà cứ miên lịch pram. Được chứ nè miên này thác sơ đầy miên ả dụ. Pram pi chân nằm cứ miên trong luôn pram. Pram nẹ ná. Tỏ lên này cú sâu thư ca su xùm nuôi tự căn con bằng tỏ tiệt. Chà ta krom sơ đầy miên ả dụ pram 7 chân nằm. Miên xong tô ta sơ đầy miên ả dụ bằng màn chân nằm đầy miên trong luôn tràn chân kỳ. Chà, ta sơ đầy miên ảy dụ bằng màn chân nắm, miên chùm nuôn tràn chân kế. Con châu rùm mơ mơ. Chà, nịa cứ chìa chùm nuôn nè. Chà, chùm nuôn mối, phí, bấy, buồn. Ta không chùm nào buồn chùm nuôn nè, chùm nuôn nè, đầy tràn chân kế con. Chà, cứ lấy bàm pi mên ớt. Chà, lấy bàm pi, hai dưỡng đanh mò kháng chú quay vinh máu. Ta sơ đầy miên chùm nuôn bàm pi nè nâng, chứ sơ đầy miên ảy dụ bằng màn đáy. Chà, cứ chìa sơ đầy miên ảy dụ bằng bấy. Pram bay chanam. Do chanet some luggage suu tha. Ta sa da mien a yuk on man chanam mien chum dun chan chin kay.
cha chấm lái cứ sơ đầy miên ai dụ bằng bay chấm miên chấm nún chấm chiến chừng kề lấy con mưa chấm lái cha sơ ai dụ bằng bay chấm miên bằng pì nè chấm chiến kề tả lấy nước su sầm nún mùi tiền cha ta sơ đầy miên ai dụ bằng màn chấm đầy miên chấm nún tay chừng kề ta sơ đầy miên ai dụ bằng màn chấm đầy miên chấm nún tay chừng kề cha lấy con châu rùa mới cha bằng pì nè nhưng mưa hai ai mà nhau cha cứ chơi chấm nún đầy miên chấm chừng kề lấy nẹt rú su lấy chấm nún đầy miên tay chừng kề mình ta sơ bằng màn ai dụ bằng màn chấm đầy miên chấm nún tay chừng kề tập lấy dùng mưa bốn bảy pram cha khi nó chấm nào tặng bay chấm nún tặng bay nâng ta chấm nún lại tay chừng kề chút cha cứ lấy bay nè cha bay cứ tay chừng bốn hai nâng tay chừng pram phẳng đài lấy dùng mưa đánh tới hàng chục bay đài vĩnh cha ta sơ chấm nún bay nẹt nâng cứ có thật nó không ai dụ bằng màn đài cha ní cứ chia sơ đầy miên ai dụ bằng màn đài con cha cứ miên ai dụ bằng bốn chín năm cha đội ní chấm lái sơ miên ai dụ bằng bốn chín năm miên bay nẹt cha miên bay nẹt tay chiến tay chừng kề ta là con mơ chấm lái sơ ai dụ bằng bốn chín năm miên bay nẹt tay chiến kề được chưa nét sơ đầy tay chừng kề cứ chia sơ đầy miên ai dụ bằng bốn chín năm ta lâu xong luôn này cứ su mũi tiết xong con sẽ đạp tay dụ chật tục đã cha ta sơ đầy miên ai dụ bằng pi chín năm cha ra chiến sơ đầy miên ai dụ đập chín năm chấm nún phần màn nẹt cha mà đòn tiết cha ta sơ đầy miên ai dụ bằng pi chín năm nẹt ở miên chấm nún cha ra chiến sơ đầy miên ai dụ đập chín năm chấm nún phần màn nẹt cha lâu con châu rô mơ mơ cha bằng pi cha bằng pi chín năm cứ miên chấm nún bằng nẹt hai sợ đầy miên ai dụ đập chín năm cứ miên chấm nún bốn bốn nẹt cha chẳng xong nuôi cái xua tha ta sợ đầy miên ai dụ bằng pi chín năm nẹt cha ra chiến sợ đầy miên ai dụ đập chín năm chấm nún phần màn nẹt cha còn ai chơi bắp nẹt rượu bàn tay con ta cha ra chiến phần màn nẹt đây con cha lọ na cứ cha ra chiến chấm nún muối muối nẹt na con na cha lấy con mới chấm lái cha sợ ai dụ bằng pi chín năm miên bằng nẹt chán chiến sơ ai dụ đập chấm chấm nún muối muối nẹt cha được chưa nè bấm chán chiến bún chấm nún muối nè cha tớ ai lâu con từng học nĩa vừa ca ăn cho mình nè kêu sơ ai dụ bấm bảy chấm miên bấm pì nẹt chán chiến kề trai tì pí sơ ai dụ bấm bún chấm miên bảy nẹt tách chiến kề trẻ tị bấy sơ ai dụ bàm pì chân nám miên bàm nẹ chân chiến sơ ai dụ đọc chân nám chầm nuôn muối nè chà xung cung con tương ọc nghĩa lực xịp hâu sơ xây rồi bọc con láng hai con thua cá chầm lòng nữ khlâm xa mê riêng trong chầm lệnh đi cho tập nông xịp hâu sơ xây rồi bọc con á chà hai cách cáp tè này cụ bánh đạo con nữ trong lùng hạt tìm muối chầm nuôn cô đào bà nhá nâng mất rồi bọc bà nhà miên cha ni cứ chia tà rang chmua cha chmua robo panya ratha resmey hay nang dara hay ni cứ chia chumnun ko dai kot mien na cha anchang panya kot mien ko 7 kbal ratha mien ko 4 kbal resmey mien ko chumnun 6 kbal dara mien ko chumnun 3 kbal somnu ke su ta neak na mien ko chran chieng ke chumnun proman kbal anchang ke su rok ta knong chumnao 4 neak nang mùi ná đầy miên cô tràn chiến kế hay bà tràn chiến tràn trong nguồn phần màn các bà đài chà bờ xung nguồn tịp bí ta nẹ ná miên cô tạch chiến kế trong nguồn phần màn các bà ta trong nguồn cô sẽ rộp tiền ớ miên trong nguồn phần màn các bà xong còn tạng ớ khí xong kết mớ grab rồi bỏ dưỡng chà mớ grab rồi bỏ dưỡng hai con tạng ớ khí thư ca chá lai xong nguồn tiền bày ní ta tam ca xua nơi xong nguồn đi mùi ở bàn trầm trầu phòng đài ná chỉ trong cõi này cứ sống ở cồn đảo cồn cồn để bàn cho rung sắc xa cho muôn những ngày ní sống cồn cồn từng ngọc ní complete liên sống ăn đái cho muối sả bú alcohol rượu chè bơ chấm rồi cà thua đầm ná từ hàng cõi về mà hạ bàn cho lót chiều viên cà thua đầm ná từ tiệp rượu chung chung để miền núi tràn này cứ sống ở cồn sống chung riêng liền.